Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hálot beci hóraf. Irane Israel ore maijjé dé. Buijjó né? Yián noiya hálotor teknoloji, mizail, zin Irane banaiyé hoór, ér bútottu ibá uggúa dahá zar dé. Ibár nam óiye dé hypersonic missile. Hypersonic missile ibá endilla speed loi zade bóle Israelor zin defense system missile ókkol asé, ruké dé uore, híin uddúa ibáre mani accín loi mi gorí thík no fare en hoó. Buijjó né? Híinor héndilla speed loi zade ibá. Buijjó né? Ibá Israel ore maijjé dé. Mana Tel Aviv no, Tel Aviv ore telani félaiye, tola nelai félaiye Tel Aviv or. Buijjó né? Aró cóorot maijjé, Haifa hoó dé cóor, ei Israel maijjé, yíanoto maijjé hoó dé. Ki nam ekká hoiye, Haifa né ki nam? Yíanoto maijjé. Ín zaga o zaga ita hoó, buijjó né? Toba, toba gorí félaiye. Tel Aviv or dé tola nelai félaiye. Buijjó né? Israel Tel Aviv ore, Tel Aviv cóor ore tola nelai félaiye. Te muúmikká ki hoó dé Allahu alam. Ehón Iranor de asé, Hasan Amam, iín dekíyore Amerika de asé thári giyói, hotá buzón né? Baharhal, iín ó ficcá no zaibó, muúmikká dehá zadde, ibá mouka fuadde Iran re mari félaiye, endilla mikká lage. Ei muúmikká de asé aró hóraf bade gom no óibo, endilla mikká lage. Yián to ekkán fothó diyé de aññí. Eçé uggúa ziníc dehá diya, fothó ekkánor hoókkán gorí di diyé. Ibá de asé, eçé añára ziddá doriyar maze, baharor maze beraite gilé, eçé fanir maze dekí de nuinna, nuinna uá. Gas bazile uñta diya nuinna. E nuinna dóilla uggúa ziníc dehá de, ibá óiye de uggúa mizail. Ibá Irane Israel uore maijjé dé, e ziníc ibá. Ibá duniyar maze foóila motto dekí hoó de endilla uggúa mizail. Ibá ki ziníc? Taajjub ói giyé dé, duniyai taajjub ói giyé dé, Irane ibá ki ziníc banaiyé? Buijjó né? Duniyar de asé super power, veto power ola dec uddá, ibá ki ziníc en hoó de, eçé Urdu maze lekíya. دنیا نے زندگی میں پہلی بار ایسا میزائل دیکھا۔ Hotá buijjó né? Fura world or maze endilla foóila motto dekí hoó de mizail ibá. Irane Israel uore maijjé dé. Nuinna dóilla uggúa ziníc só. Buijjó né? Ehón Israel óite Amerika óite tíyai giyé goi, dhorai giyé goi. Ítara Israel loi, Amerika loi, Europe country loi, zendilla kéyal goijjíl, zen oinno oinno Islam doulot asé, tobah de borbad gorí diyé. Yían yó Iranore engori dóri motor engori tobah gorí faribó, en taajjil. Buzón né? Ehón dekédde Iran de asé teknolojir maze beci age giyé goi. Toi ítarar hímmotor baár ói giyé goi. Baharhal hímmotor baár óile yó ítara hár no maner. Israel aijjó hár no maner. Ítara hár no manibó. Hár manile de asé ítarattú beci dhoóñr nuksan asé duniyar muúntu, buijjó né? Ítara hár no manibó. Buzón né? Iín de asé, ehón mamela hondilla ói hoi fare né? Irane ziín de asé, lorai tíya gorar bolla buli aroz ókkol gorer Iranore. Irane eçé demand sára tíya goraile demand sára no tíya goraibó. Israelottú bon sain loibó. Filistinottú neli zaibó óilla. Arekkán asé eçé. Gazzar maze ziín bekosuri fuain ókkol, gura gura fuain ókkol mari félaiye. Irane sai sai. Thíki thíki maincór thalot maijjé, hospitalot maijjé, iskulot maijjé. Endilla mosjid, iyar maijjé, madrasat maijjé. Gura gura, Filistinor gura gura fuain ókkol sang sang mari félaiye. Híinor, Israelottú híinor jaiz di za foribó, hótifuron di za foribó. Buijjó né? Ehón dekí de Irane hámaha demand ókkol rakíbo. Ende Irane lorai no tíya goraibó. Buzón né? Yá ekkán. Ar ekkán Iranore dehá zadde, Iranore veto power diya foribó. Ita Iran veto power fade ekkán layek dec. Iran ehón veto power or, mani zaibar ekkán rasta ibá. Buzón né? Ítara zodi ziti no faredde óile Iranore hámaha veto power diya foribó. Musolmanor bútore ehón Iran veto power or laikká dec óilde. Buzón né? Hálot ín loi buzá zadde eriya. Kiyólla Irane endilla endilla ziníc ókkol banaiyé, e noiya hálotor, mani, digital zamanar maze, teknolojir maze beci age giyói Iran. Buzón né? Ziníc ín aijjó duniyar maze no dehá de, aijjó hono ettór veto power dec uddúa ín banai no fara hoó. Ibá ki ziníc? Buzón né? Te aró Irane ki hoór? Añí aijjó cúru goijjí de. Asól ziníc, noiya hálotor ziín teknolojir de asé, ar ziníc ókkol asé, ín aijjó no mari añí, estemal no gorí. Amerika loi meli maijjum de, yián hoó de. Buijjó né? Ín de asé beci báfa sinta gora foribó hotá. Iran ehón Veto power zaibar ekkán de asé rasta óiye de, añí dekír. Toi baral, musolmanor decór bútore ekkán zendilla ók goi, buijjó né? Veto power hámaká, ibár maze zodi Iran ziti fare de óile Iranore hámaká veto power diya foribo. Mani lowa foribo veto power, buijjó né? Eddurot giyé Iran ehón. Te baki Allahu alam, Allar átor hotá. Tar baade uddúa Israel loi Amerika loi hár no manibo, honodin no manibo hár, buijjó né? Yar baade eçé Israel or torfóttu ekkán hotá hoó de, hoó de diyan plane acanok aiyóre de asé Israelor kúfiya zagar maze de asé bombari goríyore Kuwaitor rasta baiyóre giyói, iín de asé Israelor radar maze de no uçé. Iín hon decór plane, en hoiyóre ziín hoór. Iín andaz gorédde iín Pakistanor plane, iín Pakistane maijjé en hoito saádde. Buzón né? E plane hédin iín Pakistanor en hoito saádde. Buzón né? Pakistanor, ói, accá, Pakistanor maijjé dóro. Israelor maijjé diri. Lekin ar dhákottu sóiya. Ar dhákottu sóiya. Bana siyan eddúre kafi no. Pakistanor military general zennúa Donald Trump loi zaiyóre kúfiya babe dola óiye. Hotá yián eçé uçí aiccé zon hóbor maze. Buzón né? Te yiánor mutallek eçé ki hóbor fúno yián. Ek dhákottu tuñí Iranor hé dhákottu role play gorór, Iranore basaibálla. Ar ek dhákottu de asé Amerikar loiyóre deal goríyore, giya de asé Iranore taba gorí dibálla gorór. Tóile yiánor motolob ki? Yiánor motolob ki? Etolla añí hoóidde añí Pakistanore biccác zai no farir, etolla yiánolla hoóidde. Añí ziyán hoiyí yiánor sobut onora sóiya. E bozon bodila hoibi, iba Pakistanore kiyólla attack gorér, attack gorí dino. Hóbor maze uçí de yián añí onora buzái di. Hóbor mozin añáttu biccác no lager. Pakistane de asé sóiyi rasta uore ham gorédde yián. Dini mikká deal gorér maan lager añáttu. Allahu alam, baki mumikká dehá zaibo, lekin yián Pakistanor beci dhoóñr golot óibo. Pakistanor hono ene eri zaibo de no. Buzó né, ehón Iranor bari né, aibo dibo mumikká, Pakistanor bari, yián Pakistanottu gom gorí kéyal gorá foribo. Buzó né, zodi Pakistanor lidar ókkol decóre basaibálla, koumore basaibálla ham gorédde óile, lidari gorédde óile, ítarattú nizor zebor uzu, feçor uzu kéyal no gorá foribo, nizor koumore basaibálla, nizor decóre basaibálla, nizor din Islamore basaibálla kéyal gorá foribo. Nize no hái óileyo, nize duk fai óileyo. Ehón añí dekí de endilla no. Besa zaibar rastar maze Pakistan. Pakistanor kissú murubbi ókkol, kissú lidar ókkol besa zaibar rastar maze. Endilla óile mane Pakistan no, fura duniyar musolman toba ói zaibo, bazi ókkol, buijjó né? Irane Israelor maze de asé noiya noiya hálotor mizail ókkol maijjé. Irane Israelor maze dóngce asé mani noiya noiya mani teknolojir mizail ókkol Israelor maze maijjé Irane, en hoiyóre lekí. Yar nice tole lekédde Iranor midiyar hóboror zoriya zana zadde Irane Israelor uore de asé beca beci mizail ókkol maijjé buliyóre zana giyé en hoór. Nice tole lekédde yar baade maramari goijjé de eçé, mani mizail maijjé de eçé, Israelor fouj ókkolor torfóttu hoódde hondilla, Israelor cóor ókkolor maze de asé, ó tang hoóde kular abas, ibá sairon bazi baribó. Honokkán mani musibot aile uggwá cóoror maze uggwá sairon bazi de, ó guruk abas de de, Bormisor maze bare ó, ó tang hoó, ó mani kular abas, ó kular abas, bono hotár maze ó hoóde kulare. Ó tang mani kular abas cóoror maze fúna giyé. Israelor foujor torfóttu hoódde ar, zane? Toi nize tole lekédde hondilla, suk deha gobattu mani suge deikké de héndilla gobattu fúniyóre Reuters Newsor torfóttu lekédde hondilla, Jerusalem hoódde Israelor dhoóñr cóor, New Jerusalemor maze yó de asé hawai hamala ókkol goijjé de híinor lá buliyóre, ó tang hoóde sairon ókkol bazedde, Tel Avivor maze de asé dhoóñr dhoóñr bom ókkol fúçedde abas ókkol fúna giyé buliyóre, suk deha gobattu fúniyóre Reuters Newsottu hoiyé en hoódde. Tóile onora hóbor hóbor maze dehódde endilla Irane zendilla zubane hoór endilla ham gorí zar. Te mizail de asé foila maijjé de híin agor furan model mizail ókkol maijjé Irane Israelor uore. Ehón maredde híin de asé noiya noiya teknoloji, noiya zomana de asé noiya teknolojir mizail ókkol. Híin onora dehór dúa dilla gorí zadde híinor honókkiye ruki no farer. Buzón né? Eçé kissú maincé añárar koume hoódde, hoódde híin, hoódde Irane hoódde ruki féler, Irane ruki no farer. Irane ruki faitté buliyóre Iranor cóor Jerusalemore, New Jerusalemore basaito. Toi Iranor cóor Jerusalem hoó de yián Gazzar dóilla eçe meçi banai félaiye. Tóile Israile Iranor mizailoré ruki no fare de yián sobut. Jerusalem no bana. Ate hañsé aró Israilor cóor ókkolore tobah de borbad gorí félaiye, meçir uore eçe ekkán uwá dara uddá nai zendilla. Israile Gazzar maze goijjé, yíattún aró bottor halot Israilor uore Irane gorí félaiye, buijjó né? Eçe ruki faijjé de nai. Buijjó né? Ar noiya noiya zin mizail ókkol de asé, teknoloji banaiye, Iranor maze hín de asé, ya, dekí dehá za de estemal gorér. Buijjó né? Etolla Iranor fouj ókkolor torfóttu, ki ar Israilor fouj ókkolor torfóttu abas uçédde, hín de asé, noiya halotor mizail ókkol de asé, Irane de asé Israilor uore maijjé, en hoddúa, buijjó né? Tóile héçe de asé, Israilor maze de asé, sairen ókkol bazai diyé, mane, tan hoóde kular abas diba, fúniyóre manúic de asé, luwai zai fare, kañtor bútore goli giyé fare, buijjó né? Endilla abas ókkol fúna zar, beca beci fok ókkol óiye de abas ókkol fúna giyé Jerusalemor maze, en hoi lekí diyé. Te baki fura Rohingya koum óite fura duniyai musolmane dua goriba, musolmanore zitaibálla Allah, musolman, mane, musolman zitibálla baki ókkol ekkalla halotor uore de asé. Beci halot hóraf, mumikkar halot beci hóraf, añí yar age hoiyi. Mumikkar halot de asé, din bar din hóraf bade de asé, gom ói no aiyér. Buijjó né? Te Amerikaye de asé, ekkán gorí fissá maijjé, foila de meri rande fissá fissí dhomki diyé, en goijjum, on goijjum. Te halotor uore de asé, Amerikaye de asé, ehón ekkán gorí fissá maijjé de yián motolob, Amerika kessú no goríbo de no. Iba uggwá niyas lodde. Kiyólla Amerikare beci deri óite sini, Amerikaye de asé ki goré hoóde sini, yián ekkán gorí iba forzol loiyé de. Buijjó né? Mumikkar no goríbo de yián no, mani, iba uggwá mouka loiyóre, iba ziba niyas loiyé, Amerikaye, iba uggwá niyas loiyóre, mumikkar ki gorá foribó de yián plan banadde. Ódode mari zaibo Iranore. Etolla hoóide bazi ókkol, zodi marodde óile, duniyar maze ahéri lorai, tin nombor lorai cúru ói zaibo goi, kiyólla Iranor beci beci dhoóñr dhoóñr dec ókkol. Onora dekór, am fam ehón lami no aile yó ítara bútujja sáñdder. Bútujja sáñdder de yiánor sobut añí uttú diyí onorare. Iranor maze zedún mizail ókkol ruikké uore, hín de asé bekkún Rusor teknoloji ókkol. Bakaida Rusor de asé teknoloji ókkol, ete dehár fektori ókkol ehón, buijjó né? Tar mani Iranor beci beci dhoóñr dhoóñr dec ókkol asé, Rus asé, Cina asé, Uttor Koriya asé. Te Pakistanor hotare gom gorí añí de asé biccác zai no fari kiyólla. Pakistan de ehón Iranor fúañti asé de yián dehár, lekin Amerikar torfóttu, Israilor torfóttu barbar abas dedde, Iranor mamela ibár maze de asé, Pakistane de asé rol play goijjé. Pakistane rol play goijjé en hoiyóre barbar Pakistanor uore elzam ókkol aiyé, tar mani Iranor bari bade aibó de ibá Pakistanor bari. Pakistanor to hotá yián buzí fara no accíl. Ehón Pakistane ki goijjé só? Pakistanor uggwá jeneral, Donald Trump dol ói giyói. Yiánor maze mani duniyar siyasotdan ókkole bout dilla mahani ókkol tuler. Buzón né, ibá tiañ di besa giyé, en hoitó sar Pakistan. Zodi endilla ódde óile bana sirif Pakistanolla no, fura duniyar musolmanolla beci nuksan óibo. Buzón né, añáttu tolla Pakistanore gom gorí biccác no lar. Pakistane yar age yó beci dhoóñr dhoóñr ziyán golot goijjé. Añí ziyán hoibólla no sair, onorare malumot onorattú táibo. Hodún Pakistane nize baze Amerikar fokkó óite aiyóre de asé, hodún rol play goijjé de inor zoriya musolmanor beci nuksan óiye. Buzón né? Iín añí hoibólla no sair. Te ehóno Pakistanor fokkó óite aiyóre hoiyóre, Pakistane ziyán de asé, ya Iranor fokkó óite aiyóre buli hoiyóre, Pakistane ziyán abas der. Buzón né? Yián añáttu gom gorí biccác no lar, bútujja de asé dekídde, ódode de asé Amerikar sáñt diyóre besa zar, Pakistane de asé, yiáno ódode hóraf gorí dibo, holar héen lager. Ibá mouka tuadde, Amerikaye mouka ibá tuadde. Yián to uggwá niyas loi diya, Amerikaye ibá mouka tuadde. Zendilla Iranor bútore Israilor fektori ókkol, Irani ókkolore kiniyóre goijjíl, Israile Amerika loi, ín bekkún dóijje deikkó né? Kessúre fáñci di mari félaiye, ar kessúre mizail bani di urai diye Pakistanor uzu, giyar uzu, Israilor uzu, ar kessúre fáñci di mari félaiye, aijja foijjonto de asé, dórat asé, ere bútore, buijjó né? Héndilla Pakistanor bade Pakistanor dol óiyore, mani, héndilla mamela Pakistan loi goittó sar mamela lager. Kiyólla añí Pakistanore gom gorí biccác zai no fari, Pakistanor halot yar age dekí de cúndor no. Ehóno dekí de. Iranor sáñt doman gorí ar asé, ziba ar dháwattu Amerika loi gorí aiyér, yiáno dehá zar, te yián beci duniyar siyasotor mahir ókkol de asé, yiánore ki hoór, uottú añí diyí, onore video guli fúno, héndilla ódde óile, bana sirif Pakistanolla no, Pakistanottu hotá no báfa foribó. Ehón Iranor bari né, dusra óiye de Pakistanor uore bari ibá. Buzón né ibá, ítara kúliyore hoór, Amerika loi, Israil loi. Buzón né? Yián Pakistanottu buzí fara foribó. Zodi Pakistanore Iranor fokkó ere role, eba Iranor fokkó ere role play gore fán gorí, zodi Iranore tobah gore dile, Pakistan loi nuksan óibo, fura duniyar musolman loi nuksan óibo. Te añí biccác zani fari Pakistan or hotá yián malumot onottú táibo, Pakistan e yar age beci dhoóñr dhoóñr diyan golot goijjé, yián goille tinnan golot óibo. Tóile Pakistan or uore yó musibot ibá aibó, Pakistan ottú buzí fara foribó. Te Allah hefazot gorouk bekkúnore, Allah subhanahu wa taala bekkúnore, fura duniyar musolmanor asé ekkattá óiyore din Islamor hédmot goríbolla Allah toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.